paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Sige, dika agdanag ta umayak. Wen. Sige, bye-bye. I love you. Enteng! Apay, Banang? Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo? Ay, ni kua, ni... Nakaisemka met. Ay, ni ngay kua, ni ngay Kapitan, ni Kapitan Roque, idiay adayo a barangay. Dita kabangibangaili. Apay, gayyemmo daydiay? Babain sa met dayta, ta nakaisemka iti kasta unay, a kasla makilkiligka. Wen a, ta dakami ti nagkakadua idi adda lakad dagiti kakapitanes idiay Cebu. Oh. Babae wenno lalaki? Lalaki a. Ay, inka man ketdi mangidadang iti digosko, Banang, ta rummuarak man. Adda papanak. Umunaak nga agdigos. Sumarunokanto laengen. Inka pay la agkape, ta nakasaganan ti kape ken tinapay idiay lamisaan. Ay, sige ngarud. Sige, Enteng, inka agdigosen. Ta nakaipapudotakon iti digosmo. Agyamanak a. Ay, so sweet ka talaga. Isu nga ay-ayatenka unay-unay. Ta nadungngoka kaniak. Ipapapudotannak pay iti digosko. Ala, inka agdigosen. Ta nakadigosak met itayen. Rummuarak met, ta innak agangkat iti ilakok a beauty products. Ken innakto pay agisursor. Ay, sige ngarud. Ay, adda nabanglo a shampoo ken sabon? Ay, adda a. Maawananta aya met iti nabanglo a sabon ken shampoo. Ket aglaklakoak ngarud. Nagbanglo a permi dagidiay, Enteng. Mayat a. Nakababain ngamin idiay kaanakak a pasiarek a balikbayan. Idiay ayanna ti papanak ita. Ay, asino ngay daydiay a nagbalikbayan a kaanakam, Enteng? Ay, kua, basta kaanakak. Nabayag a dikam nagkitkita. Ken saan ngamin nga immay ditoy balay. Isu a dimo pay la maammo. Adda aya kaanakam a nag-abroad? Diakto pay ammo a nag-abroad daydiay kaanakak a napintas. Inyawagna laeng idi rabii a nagbalikbayan gayam. Kasta aya? Ala, inka ngaruden agdigos, ta saan a lumamiis ti danum a digosmo. Naa, nakapormaka met, Kapitan. Sadino ti papanam? Idiay ayan ti kaanakak, Kagawad. Agurayak man ditoy batog ti tersenam iti pagluganak. Ket ni Kuarog ngay? Awan ngarud ta adda arkilana. Ay, kasta aya. Ay, Kagawad, bagayko met laeng daytoy pulao. Wen met, Kapitan. Bagaymo a talaga. Sa ket nagbangloka pay. Kasla inka agarem. Wen a, innak agarem a talaga. Inka agarem? Ay, kua, saan. Naa, naglawag ti sungbatmo a kunam nga inka agarem, Kapitan. Saan kunak, nay. Ay, adda tricycle a pagluganak. Ay, para! Ay, sige, Kagawad. Innakon. Dika man manaktak. Naa. Mari Tuyang, adtoyen tay ordermo a shampoo ken bath soap. Ay, wen, Mare. Ay, mabiit laeng ta kautek tay kuartak ditoy bulsak. Ahap. Adtoy. Nay, imbag man ta adda gayam pagbayadmo, Mare. Imbagak met kenka nga i-cash ko, Mare. Ay, pagyamanak la unay, a. Ay, wen gayam, Mare. Nakitak ni Kapitan idiay sango ti tersena ni Mare Kuanang, nakaporma met. Adda ngamin sarungkaranna kano a kaanakanna a nagbalikbayan. Aya? Ay, ket adda ngarud pasalubongna. Ay, sigurado dayta, Mare. Ngem ammom kadi, Mare, kasla adda madlawko ita ken ni Kapitan. Ania koma ngay ti madlawmo? Kasla kanayon nga agpataer, kanayon pay a nabanglo, ken kanayon nga agpailay. Ay. Kasta ita ni Enteng, Mare. Ay, ket maymayaten a ti kasta. Tapno nadalus a kitaen. Awan ngata chicks-na. Naa, ania ti sasawem, Mare? Ay, joke only, Mare. Ay. Saan ngata? Adtoy ti chocolate ken rosas. Agyamanak, Vincent. Ay na, talaga nga impaypaysom ti mangsarungkar kaniak, a. Ay, wen a. Gapu ta loves ka. Ngem imbagak metten kenka a kuarta laeng ti kayatko kenka. Ay, ayos laeng, saniata ti biagko. Basta makitaka laeng, naragsakakon. Oh, ket adda ngarud kuarta nga itedmo kaniak ita? Ay, adda, a. Ngem sakbay nga ikkanka, agkanka pay, a. Sige, ngem maysa laeng nga agek, a. Sige. Ngem, mano ngay ti itedmo a kuarta? Adda 2,000 ditoy. Wow! Ayos ngarud no kasta. Enteng, ayan ngay ti pasalubongmo? Ta kunam a sinarungkaram ti kaanakam a balikbayan. Saan pay kano a simmangpet ti balikbayan box-na? Ah, kasta kadi. Ay, yam-ammonakto man iti dayta a kaanakam. Ay. Adda pay gayam diak am-ammo a kaanakam. Wen, wen, sige, yam-ammokanto. Kaano a yam-ammonak kenkuana? Mabalin kadi nga inton bigaten? Ay, wen a. Ay, sige. Ngem iyawagko pay kenkuana no ania nga aldaw ti kaaddana. Agyamanak, Mari Kuanang. Nalako amin dagiti impalakok kenka a beauty products. Wen, Mare. Ta panagaapit ngamin ita iti nateng. Isu nga adda met dagiti gimmatang, a. Isu met la kano ti presio no mapanda idiay ili. Ay, pagyamanak a no kasta. Oh, mabiit laeng, a. Adtoy ti naglakuak. Adda amin dita supot. Naalak metten ti impatongko a bassit. Ay, agyamanak manen, Mare. Adun sakit diti ganansiam iti panaglaklakom iti beauty products mo, a. Ay, adda met bassit. Imbag la nga igatangmi ken ni Enteng iti masapsapulmi. Ay wen, kanayon met a nataer ni Kapitan. Nagbanglo pay, Mare. Natural a, ta adu ti bangbanglo idiay balay. Dita ngarud ti pappapanan ti dadduma a ganansiak. Agsapul ngamin ni Enteng iti bangbanglo. Nangruna no adda papananna. Ammom kadi, Mare? Iti naminsan, nakitak ni Kapitan nga adda kasarsaritana iti cellphone-na. Katawa a katawa, ken nakalamlambing nga agsasao. Ania? A kasla man daytay na-in love. Ania? Na-in love? Wen, Mare. Paarasaas pay ti saona, a. Naa. Ania ngay ti kayat a sawen dayta, Mare? Awan met ketdi ti madi a panangipapanko, a, Mare. Uray ni Mari Tuyang, kasta met ti ibagbagana, nga amangan kano no adda chicks ni Enteng. Ala, makaammoka nga agpaliiw, Mare. Ta siak, imbagak la kenka ti nadlawko ken ni Kapitan idiay barangay hall. Ay, saanak nga agul-ulbod, Mare. Nalambing a makisarsarita iti cellphone-na, ken paarasaas pay. Ay, ania ngay ti nangngegmo nga imbagana? Kua. Kunana ket, "Okay. See you. Ingat," kunana. Na. Diakon nangngeg tay naudi nga imbagana ta paarasaas met ngarud. Ay, no kasta, nasken a paliiwek ni Enteng. Arakupenka man, Enteng, ta malaminak. Ay, saan? Nabara. Sige ta innak man laengen maturog idiay katre dita balkon. Ha? Panawannak ditoy siled? Nabara ngarud. Sige ta innak maturog dita balkon. Alaek ti ulesko ken punganko. Ay, na. Ay, ditaka, a. Dinak sursuroten. Oops. Na, rimmuaren. Ay, paliiwek man ni Enteng dita pagiddaanna. Kitaek no adda kasaritana iti cellphone-na. Ay, wen, saan ngata. Dika agdanag. Umayak manen inton bigat. Gapu ta I miss you. Okay. See you. Chup chup. Mua mua. Bye bye. Na, ay sus, maimasko ti maturog ita. Ta adda ni Saniata nga inspirasionko. Ay, maturogakon. Ay, sapay la koma ta maitagtagainemko ni Saniata. Agyamanak, Vincent. Inggatangannak pay iti cake. Ay na, nag-sweet ka metten. Ay, gapu ta love ka, ket bay-annak man a mangarakop kenka. Uray arakopenka man iti agmalmalem. Vincent, adda kadi kuartam? Awan ngamin kuarta. Ay, ikkankanto iti kuarta. Adda dinawatko ken ni Banang. Agyamanak. Ay na, talaga a napategak kenka, Vincent. Ay, wen a. Naragsakak no kaduaka. Sapay koma ta agbayag ti ayan-ayatta. Wen a, basta la ketdi adda kuarta nga itedmo kaniak. Dayta ti kaskenan. Ay, dika agdanag. Kanayonkanto nga ikkan iti kuartam. Ngamin, loves ka a talaga. Loves ka met, Vincent. Basta la ketdi kanayonnak nga ikkan iti kuarta. No mabalin, itedmo amin kaniak ti sueldom iti kinakapitanmo. Wen a! Itedko amin! Ibagakto laengen ken ni Banang a natnag wenno napukawko. Ay, agkanka man ngarud. Oh. Uy, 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 uy. Oh. Yawatmo pay a ti kuarta a dinawatmo ken ni baketmo. Adtoyen ti soft drink mo, Mare Tuyang. Agyamanak, Mare. Oh, adtoy ti bayadko. Ay na. Ay, nagmayat ti lamiisna. Mare, nakitak a nagluganka iti tricycle itay agsapa. Nagpailika? Adda nangibaonan ni Mare Banang kaniak. Ta saanna pay laeng a masangaw, ta nagadu ti orderna ita a nasken nga i-deliverna. Nangibaonan ngay kenka ni Mare Banang? Sinurotko ni Kapitan. Sinarungkaranna ti kaanakanna. Kaanakanna? Imbaonnak ni Mare Banang, ta kitaek kano no ayanna dayta a balay a papanan ni Kapitan, ket nasurotak met. Kasta? Isu nga urayek ni Mare Banang, ta ibagak kenkuana. Ania? Pudno kadi ti imbagam, Mare? Ti awanan bain a laklakayan. Wen, Mare. Inagkan met tay babai a nangsabat kenkuana. Ay, sabali ngarud ti ar-aramiden daydiay nga Enteng. Dayta ti napaliiwko, Mare. Ken adda inyawatna idiay babai a cake. Wen, Mare, diak la ketdi agbiddut. Cake daydiay a nakakarton, adda pay ribbon-ribbonna. Dimmawat kaniak ni Enteng iti kuarta sakbay a rimmuar. Kayatna a sawen, dita ti nangigastosanna. Wen a ngata, Mare. Ha? Naimbag a, ta naalibtak diay driver ti tricycle a nagluganak. Ket saanna a sininaan ti nagluganan ni Kapitan a tricycle met laeng. Ti awanan bain a laklakayan. Ay, wen gayam, itedkon ti tangdanmo, Mare. Adtoy, 500. Kua, Mare, ikkannak laengen iti shampoo ken nabanglo a sabon. Daydiay lattan ti tangdanko. Ay, sige ngarud, ket agyamanak. Ay, Mare, kayatko a kuyogennakto inton bigat, ta mapanta man iti ayan dayta a babai. Areglado, Mare! Napanen ni Kapitan idiay barangay hall, Mare Banang. Isu a gundawayanmin a mapan idiay ayan ti chicks-na. Ha? Ay, umayak man met ngarud. Ta kitaek man dayta a chicks ni Kapitan. Ala, intayo a tallo. No kasta, mangrikepka ngaruden ditoy tersina, Mari Kuanang. Wen, mabiit laeng a. Yuraydak la bassiten. Ay, agawaam, Mare. Ta paumayen tay kinontakko a tricycle a pagluganantayo. Nagalasen ta nakirelasionka iti addaan asawa. Apay a nagalas? Awan met dakesna no maki-boyfriendak iti maysa a lakay a. Nangruna pay ta nadungngo kaniak. Ammom kadi nga adda asawana? Wenno, kuarta laeng ti kayatmo? Kuarta ti kangrunaan. Saan a balen a lakay, basta adda kuartana. Ammom kadi no asinoak, a? Apay, asinoka aya? Ania ti immayanyo ditoy dagusko? Siak ti asawa ni Enteng. Ni Vincent? Sika ni Banang? Isu ni Mari Banang nga asawa ni Kapitan. Ita, isublim dagiti kuarta nga in-inted ni Kapitan kenka. Sige, isublim! Ta no saan, tallokami a mangipungot kenka. Karamutan met dayta rupam ti agingga nga agdara. Kukuartaam ni Kapitan, a. Ay, kua? Ala! Isublim dagiti kuarta nga in-inted ni Enteng kenka. Ta no saan, ibabaindaka. Ibidbidioka pay. Ket i-postko daytoy no dimo isubli ti kuarta ni Kapitan. Ne, apay ngay a kasta? Apay a siak laeng ti nagbasol? Apay ti kunayo? Aggustoak iti daydiay a kapitan? Pue! Kuartana laeng ti kayatko! Awan bibiangko no aggustoka kenkuana wenno saan. Ti importante, isublim ti kuarta nga in-intedna kenka. Isublim ngaminen, ta no saan, talaga nga ibabaindaka. Ipukkawko kadagiti karrubam a nakirelasionka iti kapitan. Agbilangak iti tallo a sika, babae. No dimo pay la isubli ti kuarta ni Kapitan, ay, talaga a dakeska. Maysa! Maysa! Dua! Dua! Tallo! Ay, sige! Mabiit laeng ta innak alaen dagiti kuarta, ta isublik kadakayo! Agpilika, Enteng. Ni Saniata a kuarta laeng ti kayatna kenka, wenno siak nga asawam? Ha? Ala, no isu ti piliem, sige, agnaedkan iti ayanna. Ken diak metten kayat nga umadakka ditoy kabildatan. Ag-resign-ka metten a kas kapitan. Ania? No rummuarka ita, diak kayaten a sumrekka pay ditoy balay. Wenno saan, bukbukak laengen iti gasolina daytoy balay sakonto sindian. Na, na. Ha! Laklakayankan, ngem agaramidka pay laeng iti saan a nasayaat? Kapitanka pay met ngarud! Kua. O ania? Ni Saniata, wenno siak nga asawam agingga't panungpalan? Kua. Sika. Sika ti piliek. No kasta ngarud, agbalbaliwkan. Ta no saan, siakon a mismo ti mangisina kenka. Kua, saan. Ay, agbalbaliwakon, Banang. Sorry. Forgive me. Pakawanenka, Enteng. Ngem nasken a madusaka iti madi nga inaramidmo. Ania ti dusak ngay? Amin a trabaho ditoy balay, sika ti mangtrabaho iti las-ud ti maysa a tawen. Ket awan sabali nga aramidek no di mangsaksaklot iti dakulapko. Sika ti agluto, aglaba, agsakdo, ken aminen. Ha? Ay, Kapitan, todasmo ita. Ala, anusam ti dusa kenka ni Nana Banang. Laglagipem a tunggal aramid, nasayaat man ken madi, adda katukadna. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.